My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Mono onse mpingo, Yesu ndi wabwino, ndipo nthawi zonse ndi chikhalidwe chake. Iyayi ife tinene kuti tiyamike Ambuye. Dzulo kunali mvula ku 25 ndi mtaunimu, namva kuti mmene timachoka inayambanso kuno. Aya Ambuye alemekezeke nthawi yake kuti zomera zathu zimene tapyala kumunda zisangalale komanso zichite bwino. Amen. Takhala kuona pa wiki imeneyi chifukwa wiki yoyamba tanena za chipulumutso. Ndiye talandira chipulumutso chija. Tsono popeza talandira chipulumutso, tauzananso za mkwatulo, ndipo taona magawo awiri pa mkwatulo. Gawo loyamba kwa ifeyo amene tinamulandira Yesu, mmene zidzakhalikire pamene adzatitenge nkupita kumwambako. Tsono tikakhala uko, kukakhala kaya tikakhala pachani kaya, koma kukakhala graduation mmene tachitira kuyamba tsiku lija tinamudziwa Ambuye Yesu muja, zimene tamuchitira. Tsono zikaoneka zonse zikalowa moto kachita grade, chimene chikapse simukalandirapo kanthu. Ayi chapsa chimenecho. Koma zimene zikatsalezo zikapsa zambiri, koma zina zikatsala. Zatsalazo ndi quality work, ntchito yotamandika imene inu munachita pano kumuchitira Ambuye pamene munali pa dziko lapansi. Izi tinadzaona ndi mmene timakhalira ndi anzathu osauka, tikamapatsa mwina ngakhale chakudya chenichenichi, kachovala kenikenika, kukazonda matenda, kubalimbikitsa banja likamagwedezeka lina, inu yomwe apitako nkukawalimbikitsa. Tsono ndikamatere ndi muziona za opposite, kuti pali ena amene amalowera m'mabanja kumaphwasula mabanja, iwonso ndi mbali inayo, nawonso kukakhala grading mbali yawoyo. Satana kuti mwamuchitira zingati kuti nayonso akupatseni malipiro ake. So distinction ya kwa Satana ndi kweni. Distinction ya Mulungu ndi kuwala zowiri zotsutsana. So uku kukakhala grading, ukuso grading. Ndiye timanena za grading yawo zikate zatha izi, ndi pamene tsopano akatilowetse manyumba muja. Tsono kuona nyumba imene kuti iwe ndiyi, tsono inuyo mudzanena ndi liti Ambuye kuti ineyo ndikalowe uku ndi liti? Aurayi ine ndatuwa malisecho nandiveka, nali nadwala unadzana zoti ndi liti Ambuye? Chikwa kuona kantchito kamene kutchulako ndi malo zosagwirizana. Koma tsiku limene loro ndi pamene kukakhala kusangalala, chikwa nyumba imene ndi yako muyaya, basi ndi mmene zikakhalikire. Tsono tinadzaonanso mbali ya enawa otsalawa. Tinadzati ngakhale kuti watsala ayamikebe Mulungu. Kumuyamika Mulungu nkuti wapereka kadanga kenakake, kuti iwo wakana chipulumutso cha ulelechi, ngati nkutheka kuti angapirire. Ndiye muja tinadzaona miliri ija adadutsamo ija, ndipo tinadzawerenga chivumbulutso 9 kuyamba ndime ya 1 kulekezera ya 8, kakofewa kachilango kofewa kalambala 1, pamene tinadzaona zimahachi, iwo kuti locusts ngati ziwala, koma ziziwala koma zili mchira wautali. Tino zimakhala ndi poison wazinkhanira, so zidzamamatira munthu 5 months osafai, koma ali kulira ngati ungapirire pa 5 months. Pamene ena kuyenda ngati ufuna pa ufulu udindidwe, ukatika kudinda zikusiya. Ndani angapirire 5 months mmene ulili ululu wachinkhanira? Ngati ungapirire pamene popo chikubwera cha nambala 2,
worse than the first one, choipitsitsa kuposa choyambachi. Then cha number 3, then cha number ukapirira zonsezi chomalizira akuduladula ziwalo imfa kulibe ndadza kugwira pamutu. Iwe uchamati Yesu ucha ndi mulungu wathu ufuna ndani? Udzatchulebe Yesu. So pamenepo ndadzatenge chimpeni ya Yesu mutu ponya uko ndiye imfa ibwera tsopano. So ukatero ukatipeza uko tikudya ife. Inu mingudero inu chaulere ndi pano tikangokuponya ichi waikapo ichi. Koma ena owerenga kuna kuti izizi wachitira dala mulungu. Nthawi ino ndiya ifeyo akumitundu ma Gentiles. Pano patu chipulumutso chili kwa ma Gentiles. Uko ku Israeli akumkana Yesu kwambiri. Kumukana tu Yesu. Ali Yesu timamudziwa. Abambo ake nyumba yao inali. Waphimbidwa. Roma chapter 11. Mudzaona kuti nthawi ya mkwatulo mulungu awakumbukanso awoko ndiye kukakhala chitsitsimutso ku Israeli. Kwadziwe ndi ujadi adzalandira Yesu ndipo nawonso ambiri adzapulumuka. Ni zotero zinthu izi. Tsono mwayi wathu ndi uwu. Tisachite mochitani yayi. Titaona choncho ndiye tinadzaona kuti kodi ndingadziwe bwanji kuti neyo ndine wopulumutsidwa. Tidzaona ndipo taona tatsimikiza ndife wopulumutsidwa. Ndipo tinadzaona kuti tsono talowa mu nkhondo popeza Satana anali komweko uko safuna iniyo mukafike kumene kuja chifukwa amadziwa ulemerero wake mmene ulili. Tsono kuti akuoneni inuyo kuti mukalowe kumene kuja akuchita nsanje kwambiri chifukwa chake pamakhala nkhondo. So nkhondo ichi tinayiona ndipo taona kuti ni magawo atatu. Ichi chithupi ichi chili nzofuna zake za mdziko lapansi nzopikisana. Angamange nyumba yotere amene acha aonaso yathu, angagule galimoto yotere, angavale motere, sapato ichayi imeso aona. Okay chimene komapezedwe tsopano ndi zimene zozo za dziko lapansi zonse nzopikisana zili zonse. Komanso tinadzaona mdierekezi kuti nayonso ali pompano akugwiritsa ntchito za thupi komanso za dziko lapansi. Tsono tingamugonjetse bwanji ndi pamene tili. Dzulo lija tinadzayamba kuti ndidzana kandi dzulo kunena kuti mawu a mulungu. Mawu a mulungu ndi chida choopsa kwambiri chimene Satana ngakhale amachigwiritsa ntchito molakwika koma ife chimatithandizira. Ndipo tinadzaona nkhondo imene inalipo pa phiri paja Yesu atachita fasting for 40 days osadya chakudya usiku ndi usana ndi anali ndi njala. Ndiye panali nkhondo paja. Kunalembedwa futi zake ziporoporo zake kunalembedwa ziporoporo zake ni zimene nakuti mugonjese Satana mpaka Yesu atanena ichi akuti then the devil had to flee. Anathawa Satana kuona ziporoporo zimene zinali ndi Yesu. Kunena kuti ngati iniyo simukukhala mawu to challenge the devil, mawu omwewo amene wawa iyeyo akhoza kukupindani iniyo nkugonjanso. Zisatero ayi tiye tikhale okhazikika pa mawu a mulungu. Ndipo tinadzawo kumbusana verse ina imene wena ali kunena molakwika, interpreting in a wrong way. Usamamwe madzi okha ungochitako pang'ono vinyo kapena kachaso ndiye zikatero tu aya ndiye tsikanalo lemba mbale. Tsono izi tinaona kunena kuti ifeyo kuti zikutanthauzira chani. Lero tifuna tione gawo lina mawa tikamaliza pa zimene zizi osati kumaliza zonse. Tidzaona kuti Friday tikhale ngati ngachitsitsimutso chonchi. Tsono ndiye kuti Sunday we shall wrap up wena anzathu amene sanabwere nawo kuti nawonso azadyeko nawo tidzakhalanso ngati chitsitsimutso kumene Sunday yo pamene tidzamalize. Koma lero ifeyo tifuna tsopano is a process of learning. Iniyo kuno muli ndi mwayi ndi uwu chifukwa cha awa makameramen chifukwa even if you miss simunalembe mukakapita pa phone yanu ya WhatsApp zonse zimukaziona. Pamene kwina ndi kwina kuti kamalalikira alembe alepa zingati mavesi mangotuluka awa ndi awa ndiye ngakhale alembe vesi jani zimene aona mina zosagwiriza naso yayi
koma kuno, because there is live recording, mutha kukachita refer back to this, which is such a wonderful thing. Lero tifuna tione munthu uja wavala chisoti chapa chifuwa, ali ndi chishango komanso belt ndipo butsu. Tsono amene ndi msilikali amene Paulo amamukhumbira uja kuti ifeso tivale monga mmene wavalira uja. Ndipo panali pemphero. Lero tifuna tione mphamvu ya pemphero, ndimene tifuna tione lero. Kodi pemphero ndi chani? What is prayer? What is prayer? Prayer, listen, prayer is talking to God the Father through Jesus Christ by the power of the Holy Spirit. Pemphero ndi kulankhula ndi Atate kumwamba kudzera mwa Yesu Khristu mwa mphamvu ya Mzimu Oyera, ndiye pemphero. Tsono mukatere ndiye kuti ena onse azipembedzo zimene sizilemekeza Yesu out. Si pemphero silifika kwa Mulungu ayi. Hayi. Chifukwa pemphero ndi kulankhula ndi Mulungu kudzera mwa Yesu. Tsono mwa mphamvu ya Mzimu Oyera, limenelo ndiye pemphero. Chifukwa chake pa pemphero lija timanena kuti mu dzina la Yesu Khristu. Chifukwa ndi dzina lokhalo limene kumwamba kwavomereza kuti titha kudzeramo. China chilichonse ngati simudzera mwa Yesu Khristu hayi sichikafika. Chifukwa iyeyo ndiye khomo, ndiye njira, ndiye choonadi. Kotero kuti zidzere mwa iyeyu, mwa Yesu. Zikumveka? Tsono pemphero ndi limenelo. Tsono Yesu ananena mawu awa pa Mateyu 26 ndime ya 41. Mateyu 26 ndime ya 41. Lero tifuna tione zoti kodi pemphero limathandizira bwanji pamene ndili kudutsa mayesero. Mayesero watu ena timachita kuwakodola kodo kuwakodola mayeso, ndipo ndithu akuugwa. Kodi undimakodola bwanji mayesero? Kusapempherako, kusapemphera. Ngati sukhala ndi nthawi yopemphera iweyo, pemphero tuwena ndi akabwera kuno basi ndiye pemphero. Wrong. Si zimenezo. Panokha ine Yesu akundidabwitsa. Akundidabwitsa Yesu. Yesu anabwera pano monga tikudziwa ngati munthu ali Mulungu mwini. So pa umunthu apa we anali pano wosachimwa ngati uyo, osachimwa, koma nthawi yonse mukampeza kuti ali payekha akupemphera. Tsono uyu ndi wosachimwa. Iyeyo akupemphera chani? Ngati iyeyo ndiye Yesu wosachimwayo, nthawi zonse akakhala payekha akupemphera mpaka wophunzira no inu nthawi zonse akupemphera tu mpaka wina anapita, Ambuye tiphunzitseni kupemphera. Anati tiphunzitseni kulalika, tiphunzitseni kuimba, tiphunzitseni kapena kupereka. No, amaona each time akakhala payekha Yesu akupemphera. Akakhala kuphiri kaya ali kuti payekha akutani akupemphera mpaka wophunzira badabwa, inu kuli uyu Ambuye tiphunzitseni ife kupemphera. Ndiye pemphero liti lijali lejana ndiphunzire chifukwa ana nthawi zonse. Chifukwa njani? Mateyu 26 ndime 41 yukuti bwa tadikirani maiki. Ndime ya 41. Chezerani ndi kupemphera kuti mungalowe nkuyesedwa. Mzimutu uli wakufuna koma thupi lili lolefuka. Thupi tilamalidziwa Yesu kuti lolefuka ili, koma mzimu kufuna kwa basi. Tsono kusapempherako ndiye kukodola mayesero. Inuyo kuti mayesero ambiri azikupitani asamabwerebwere, mukhale anthu opemphera. Akutilimbikirani kupemphera kuti musawe mayesero. Tsono kusapempherako ndiye kukodola mayesero tsopano. Chifukwa chake aliyense ayenera payekha. Nthawi ndi yapi? Musankha usiku, musankha nthawi yanji mmawa, musankha nthawi yanji. Yes, talk to God. Pemphero chimatanthauza chani? Sikugwada, siku position does not matter. Ayi,
uli mgalimoto utha kumalankhula ndi mulungu, uli kuyenda ukulankhula ndi mulungu, ukagwada very good, ukayimirira kutere very good. Amulenga AWW mulenga nayenda ndamulenga ine ndawami anthu awiri amulenga kupemphera kwawo amakonda kugona chagada, akapita uko kuchire kugona chagada, kulira kwa mulungu, kulankhulana naye mulungu. Any position imene inu mufuna talankhulana naye mulungu. Ine ndamayi even nthawi yanga amadziwa mayi zikanena kuti ndikufuna ndikalankhula ni mulungu, timapita timati chani garden ija ku botanic, nimapita kumene kuja nekha. So ndikapita kumene kujako kuti ndikalankhula ndi mulungu, sindilankhula naye mchingerezi ayi no, sikuti kapena mulungu sa mchingerezi pali chani, sindilankhula naye mchichewa ayi no, ndifuna amve zenizeni zimene ndifuna ndinene kwa iyeyo. So muchilankhulidwe chathu chimene naye mwina ine chimene nimamasuka nacho niyowoye ni chiuta kuyowoya naye uko vadada pulikani tamvetserana atate ndili kuno kukuyamikani, ndikuona anzanga amene tinayambira limodzi sukulu sindikuwaona, sisili bwino. Ineyo ndachitapo chani kuti munifikise level iyi kuyamika mulungu. So pa zimene ife tikumuchitira inu munandi anzanu, you are not the exceptional one. Anzanu aja bwanji sizikuwayendera, bwanji wo sanamdziwe Yesu, munachitapo chani? Tiye tiyamike mulungu. Tsono po pemphera paja pachingerezi amati acts. Wow, you know timakali ma presentation nkuti kwa vanthu mwabwera ndi tikupatseni phunziro kapena chiphunzitso, ndi timakhala ndi ka laptop monga ako, ndi timakhala ndi ngati choonesera cinema apa. So apo muziziona manager ndi timati say presentation, ndiye pamalembedwa acts ACTS acts. Pemphero limafunika acts ACTS. Uyu adoration choyambilira mukangoti mwakumana naye mulungu muyamikeni choyamba. Timayamba tamuyamika ziko mwambuye kuti mujeve ngakhale pa pemphero la mbuya atate wathu muli kumwamba liyamikike dzina lanu, tiyambe tamuyamika. C confession, kuvomereza zimene inu mwalakwitsa, kuti tsopano pakati pa inu ndi mulungu pakhale clear, chifukwa mungakhale mkuti muli pemphero lotani ngati pali machimo amene iye sanakukhululukireni, chimakhala ngati pa Okutobala August chapala nsewu chigareta chapala nsewu. Sono fumbi ndi galimoto kuchoka uku ya speed kuza kutusani yikupita uku, mungaione galimoto chifukwa koma saundi nanga saundi ikuveka eti ndimene zimakhalikira. Mukakhala ndi machimo amene simunavomereze kwa mulungu kuyang'ana amangoona machimo okhaokha, ndi koma saundi imamveka nkachani akayi kuti aone osakuona nayo. That's why pamafunika confession, kuvomereza ndine wochimwa, then muthokozeni, then tiyeni kuzopempha zanu. Izi ndi zimene ma arrangement izi tiziona mkati umu. Sono tione kodi pemphero tati ndi chani? Pemphero tanena kuti ndi inuyo kapena ineyo kulankhulana ndi mulungu. Sono maro kuti ningapempherere kuti ine ningapempherere kuti 1 Timothy 2 ndime ya 8. Matsono popeza kuti maiki ndi imodzi koma verse ndi awiri, chikwanika mati 1 Timothy 2 ndime ya 8 mwenzi wena akuona pa Matthew 6 ndime ya 6, wenanso aone pa Luka 18 ndime ya 10. Sono aiti zingochita pa motero mwemo. 1 Timothy 2 ndime ya 8. Kodi kopempherera malo tikufuna tione malo tingapempherere kuti 1 Timothy 2 ndime ya 8. 1 Timothy 2 ndime ya 8.
chifukwa chake ndifuna kuti amunawo apemphere pamalo ponse ndi kukweza manja oyera opanda mkwiyo ndi makani. choyamba ndifuna nene ichi tamverani, kupemphera tu ndi pena paliponse. Mwamva pamene bweti apemphere chani? Paliponse, pemphera pena paliponse, apa no special malo, ayi paliponse pempherani paliponse. Tikunena za malo, musadikire kuna kuti ndimapempherera kwakuti, ayi, it is situational. Mukuona mmene zinthu zilili kuti ashi pano ndifuna ndilankhula ndi Mulungu anywhere paliponse. Alright, number 2, Matthew 6 ndime 6. Kodi ndingapempherere kuti? 6:6 Matthew 6 ndime 6. Yes. Koma iwe popemphera lowa mchipinda chako, nutseke chitseko chako, nupemphere Atate wako ali nseri, ndipo Atate wako wakuona nseri adzakubwezera iwe. Abale tamvani, pali nthawi ina zakutina pita kwaweka kukachipinda kwako ku botanic pawe osalengeza aiweka weka pena pake zatina inu wakupasani tumphamvu pa inu noka kuti mulankhula naye Mulungu zoti udalire nipite kwa profeti wakuti akanipempherere. Yes, fine, koma nkuti mphamvuyo Mzimu Woyera ndiye mweyo amene ali kujako ndi kwa inuyo. Tango tengani kanthawi mukamulankhule Mulungu, tapezani malo muka closet. Ina nanikondweretsa mwana wina mtsikana atakhala nthawi yaona mpaka ananena payeka kaya anaona kuti anzake uyu amene amakonda naye wapeza chibwenzi, ukwati unali wabwino kwambiri kwakutinso ukwati ine nanga nthawi yanga ana payeka mkupita mkukamukumbutsa ambuye inu munanilenga ine kuti nikhale othandizira kwa wina wake. Tsono inetu amene amandifika ndi ambiri, tsono kuti ndidziwe ineyo kuti amene mwanipatsayo ndi uyu sindingathe, chifukwa ndimayang'ana kunja ndiponso ndimayang'ana zakunja, akhale graduate, akhale wakuti, wa galimoto, wa business, ndimayang'ana zakunja. Koma ino amene mumayang'ana mtima wa munthu nipatseni amene inu mufuna kuti amene ndikapanga naye banja atilimbikitse ine pa chikhulupiriro chanu mwa inu, kuti iyeyu ndi ine ndi ana athu amene mudzatipatse tonsefe tidzakuoneni kumwamba. Pemphero lotere kwa Mulungu limamukondweretsa kwambiri. Ndipo Mulungu kwina kuti mukupempha chinthu kuti iyeyu alemekezeke, kuti mukhale nganganga kwa Mulungu. Usongolera inu ufuna graduate, chipepara nchimene cha graduate, komanso kuna kuina inu mkulira pa kukutibulani komanso chidakwa ngaticho paliso za graduate apa. Hayi, nifuna kulemera ochanera chigani moda kusiyana pa khomo iye ali kwina azikagona uko palizo lemera apa. Hayi, si chumayi. Hayi, kuma mtendere wa mbanja umachokera mumtima. Hallelujah. Tiyeni tipemphere kwa Mulungu. Tell him exactly chimene inu mufuna chankati mwanu, tamuuzani iyeyo. Go in a closet, tapitani kukachipinda kaja, tamuuzani ambuye zimene zikukuvutani, koma yamikani pazabwino zokha inu pemphero ina. I don't like interpretation mmene namasulira prayer, kuti prayer means kupemphera. Kupemphera means zachoka kupempha. It's not only just kupempha yayi pali kuyamika. Inu mwana deira kungopempha kungobe osayamika mwana amene mungamukondenu. Hayi, kamwana kena adadi ziko kwambiri tsiro mnani pasa zakuti ndiyamika kwa basi moti Nadia nakhuta kwa basi, koma lero nimagaliza nimati ndikupempheni cha mwana wayamba wayamika. Very good. Usati kumangopempha nthawi zonse. Hayi, no. Nanga fasting ndiye kuti chani?
fasting nkunena kuti chitsanzo mwana wina wadutsa atati sapato zatha uyo kupita uko sapato zatha uona sapato alibedi wina akubwera kugwada adade nimati ndinene zikomo kwambiri sapato chamunandigulira ja koma ndipo ina ndithandiza bwanji koma taona ntsopano yatha ndini mapempha kuti ngati pali muli COVID munigulireso ina pawiriwa wina atati yatha uyo wapita wina watere mungulira utiyo pawiriwa uyo ete fasting nkunena kuti wozo atate you are coming as though to kneel down atate ndi mujeti machita za fasting izo nakuti uje siku likapena kuti kulakwa tikupempha koma tikhale ni kanthawi kabwino ndi mulungu wathu. Fasting itu si zamango khale ya mulungu yapa ino panoka ndi mulungu amayemekeza so kwambiri. Ndiye ndipite tinali pa 6:6 tiyeni pa Luka 18 ndime ya 10. Kodi tikupemphera ndipempherere kuti Luka 18 ndime ya 10. Luka 18 ndime ya 10 tikufufuza where to pray, where to pray. Ni pempherere malo ndikuti Luka 18 verse 10 ndime yake ya 10. Yes. Anthu awiri anakwera kunkako kachisi kukapemphera, winayo Farisi ndi nzake wa msonkho. Onani malo ena wopempherera ndikuti kukachisi. Apa ndikuchitira dala kuti muone kuti kodi popempherapo ndikhoza kupempherera kuti ndiye wani pena pali ponse mutha kupemphera. Muti kampata kodi kena kake tapitani malo obisika panoka inuyo kapemphereni. Komanso taona kunena kuti tapitani kukachisi monga kunoko mudzapemphere mulungu amva ndithu. Koma tsopano tifuna tione after we have discovered where to pray taona malo tipempherera kuti tione kuti kodi tsopano pamene tapeza malo oti tipemphere tilowa gawo lina, gawo la mapemphereredwe. Apa tinati where to pray ndiye taona malo apo ndiangapo ndithu. So what time ndanga nthawi when to pray. Oh yeah. Nthawi tipemphere motani taona ni pa Luka 18 ndime ya 1. Luka 18 lero tu ni Bible study, lero ni Bible ndipo inu ndi mwayi kuti ngakhale musamalembe izi mukaona pa WhatsApp. Luka 18 verse ya 1. Luka 18 when kuti so ndi when to tipemphere nthawi yanji, when to pray. Yes. Luka 18 ndime ya 1. Yes. Ndipo anawanenera fanizo lakuti ayenera iwo kupemphera nthawi zonse osafoka mtima. Inu kupemphera tuni nthawi zonse. Komanso verse ija timachita tosimayidziwa ija 1 Thessalonica 5:17. 1 Thessalonica 5:17 verse imene imadziwika kwambiri. Pempherani kosatani kosalekeza. Kodi tipemphere nthawi yanji? Ndipo anytime, ndipo nthawi yosalekeza. Mwaona when to pray. Apapa tikuona za pemphero always pray. Luka 18 ndime komanso nthawi yanji. Taona ndi mzathu uyu inu mzathu anani ngane Abraham akuza Abraham anali ndi malo ake ndipo iye anamati early in the morning you will hear my voice, oh God. In the morning you will hear my voice. Mama uliwonse ambuye mudzamva mawu anga mudzamva mamawa. Anasankha nthawi anasankha nthawi yomupembedza mulungu, yolankhulana ndi mulungu early in the morning. Mamawa mudzamva mawu yanga. Ine ndinenepo ichi ngakhale ma devotions kuwerenga mawu ena amasankha madzulo, okay fine, malingana kuthinidwa kwanu, koma nthawi yabwino ndi mmamawa. Kodi inu akamati kuli dance kukakhala dance yakuti kani ku golf club kan magitara amachuna nthawi yanji dance itatha kapena isanayambe? Isanayambe.
kuti zingakhale zanzeru kuti uzichuna magitara dasi itata ayi pafunika isanayambe kuli asanayambe uchite chuni chifukwa tamvera mamawo monga muno mulungu wadziwa kale zimene mukumane nazo masana wazidziwa kale zinali zoopsa kwambiri tsono pafunika mawa kwangodzuka tane ineyo ndakazi wanga tikangodzuka timamuona ngati ali apa kuti good morning daddy good morning muona ambuye ndipo timampatsa moni good morning daddy he is my daddy nkunena kuti kamwana ukuweruka kuntchito tekama kuthamangira daddy sikaopa hayi chifukwa ndiwe bambo wako ndiye mai wako so kamene kali ndi ufulu so ife tikuti good morning daddy nifuna ndiyamike kuti usiku mwanditetezera zambiri zikanachitika koma inuyo munali ndine ndipo mwanditetezera zikomo lero kwacha titi zikomo kuti mwandionetsanso kucha kwa lero zauku ine siniuzidziwa inu mwazidziwa kale ine nikupempha ambuye titetezeni mu tsiku limene pray for protection titetezeni mu tsiku limene tipanseni nzeru ya mmene tingakhalire mu tsiku ili pray for wisdom for this day ni zina zotere mamawa early in the morning you will hear my voice mamawa mudzamva mawu anga atate chifukwa chake tiyeni pamene tingodzuka kumene tiyambe ndi pemphero tiyambe kuwerenga mawu a Mulungu haleluya tiyeni tione uyu akuti chani Masalimo 5 ndime ya 3 Masalimo 5 ndime ya 3 ya komanso mothandizana nawo wena inu uku apa hey inuyo apa tapeza ni Masalimo 55 verse ya 17 apa mwamva inu apa Masalimo cha Masalimo 55 verse ya 17 apa apa pezani Masalimo 86 ndime ya 3 tsono apa tapezani chifukwa lero na lero kuli wafa lero apa tapezani Masalimo 88 verse 1 ndi 2 koma zikweza mawu ngakhale sizimveka mwina pa ujeni koma kakweza ni mawu amene mwapeza ujeni kuti ngakhale pang'ono mawu azimveka chifukwa kuti ngosira munthu mmodzi zachuluka yes tiyeni apa tinapasana chani tiyambe ndi Masalimo 5 alright verse number 3 alright oh yeah sure yes Masalimo 5 verse number 3 oh yeah sure yes mawa Yehova mumamva mawu anga mawa ndi mayala zopempha zanga pamaso panu ndikudikira mwachiyembekezo David etu amene yoyo mawa Yehova mudzamva mawu yanga mawa Yehova ndi mayala zofuna zanga zopempha zanga kwa inu kudikira mayankho kwa inu mawa Yehova mudzamva mawu yanga mawa Yehova ndikufunsani zofuna zanga za tsiku limenelo ndipo ineyo pa tsiku limenelo ndizidikira zimene ndakupemphani sananene kuti madzulo ayi koma mawa ndikupemphani Yehova ndilankhulana nanu mawa Yehova apa Masalimo 55 verse ya 17 akuti mazulu mama kweza ngoli mawu mama kweza di mawu Salimo 55 verse ya 17 yes akuti mazulu mamawa masana muzava kudandaula ndi kubuula ndipo ndikuonaso achinyamata taolandirani pilizi Masalimo 55 verse 17 yes madzulo mawa ndi nsana ndidzadandaula ndikubuula ndipo adzamva mawu anga inu taona ni amachita wayala pamene popo yes tiyeni Masalimo 86 ndime 3 dikirani maiki kubwera Masalimo 86 ndime 3
Masalimo 86 ndime ya 3. Yes. Mundichitire chifundo Ambuye pakuti tsiku lonse ndiyitana inu. Inu wina uja kuti madzulo usiku mamawa ndikulira kwa inu. Uyo akuti chani uyu tsiku lonse. Pemphero tu ndi nthawi ina ili yonse. That is why Yesu apapa tu apa zikutsimikizira zimene Yesu amachita. Nthawi yonse imene kumfunafuna Yesu amampeza kupemphera. Ambuye tiphunzitseni kupemphera. Abale tikhale opemphera. Kusapemphera kunde kukodola mayesero. So example akutipasa ndi Yesu. Anali iye nthawi yonse. Nthawi yopemphera. Eya. Masalimo 88 1-2. Apa. Tinapeleka kuti koda. All right. Chayani timve. Kayamuzi ngakhale choyimirira chokhala pasi. Doesn't matter, you have a mic. Masalimo 88 verse 1-2. Yes. Yehova mulungu wa chipulumutso changa. Ndinafuula pamaso panu usana ndi usiku. Pemphero langa lidze pamaso panu. Mundicherere khutu kukuwa kwanga. Amen. Amen. Tione kuti Daniel tu anachita kusankha iyeyo. Ali samachita spasmodically kuti lero apemphere mawa koma daily anachita kusankha. Inunso tu nanunso sankhani. Daniel anachita kusankha kuti ineyo moyo wanga ndikhala uwu. And zimenezi ndi the whole life yake ndimene amachitira. Tione Daniel 6 ndime ya 10. Daniel 6 ndime ya 10. Sinapatse gulu lina lilonse koma amene angapeze mmangu. Daniel 6 ndime ya 10. Kuti kunakhala kagawo aka mungapeze msanga pa Daniel 6 singe. All right. Tadikira mbale. Ikubwera mai. Koma unalena pa mic unakwana. Yes. Daniel 6 ndime ya 10. Daniel atamva kuti lamulo lasindikizidwa, anapita ku nyumba kwake nalowa mchipinda chapamwamba chimene mazenera ake anali otsekula kuloza ku Yerusalemu. Katatu pa tsiku iye ankagwada pansi pa mawondo ndipo amapemphera kuyamika mulungu wake monga momwe ankachitira kale. Iyeyo tu, that was his life. That anasankha malo every day kangati pa tsiku katatu. Inu anthu anzathu ametimate wakuti anthu a mulungu anali ni zina zochitika. Tsono inuyo muchitapo chani? Morning devotion ndimene yoyo. Yes, ko pa inu nokha ziko mukuti mukubwera kuno. Wonderful. Uko mukalandira allowance, but sitting allowance. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you. Uko mukalandira sitting allowance kuti munabwera. Sono sim $US ayi koma chuma chako mweko. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking. Pray every time. Pemphero tu ndikumene kwagona zonse zathu zinsinsi. Kodi mufuna business yanu iyende bwino, kodi mufuna ana anu akhale bwino, kodi mufuna talk to God. Tamuzana Ambuye ndipo iyeyu ndithu anena adziwa zimene mumasowa ndipo akupatsani zonse. Amen. Tiye tipite patsogolo. How to pray. Kuti ndingapemphere motani? Chikwewena mafunso. Sono kupemphera kuti ndipemphere motani? How to pray. Ndingapemphere motani? Abale kupemphera nthawi zonse. Ifeyo ametalandira Yesu, mzimu woyera ali mwa ife. Pemphero mphunzitsi wamkulu ndiye mzimu woyera. Amene yuyu ndi amene azitichita guide, azitiphunzitsa mapemphere tipemphere motani. Chifukwa
patokha sitingathe. Ayi, language imene amamva mulungu ndi mzimu woyera. Tsono awiri akalumikizana amamva bwino kwambiri. Koma how should we pray? Aroma chapter 8. Tiyambireso kuti ndipati pamene sana apa inuyo mwawerenga ngati inuyo. Simunawerenge ino apa eti? Aroma 8. Aroma 8. Ndime ya 26 to 27. Apa. Nanuso simunachite ujeni. Inuyo Aheberi chapter 11 ndime ya 6 apa. Tione kodi ndipemphere motani, how to pray. Aroma 8 ndime 26 27, kenaka Aheberi 11 ndime ya 6 uku. Yes, let's go ahead. Amene wapeza ndani apa mukadali ku index. Aroma 8 26 27. Switch on the mic. Aroma 8 26 27. Yes, please. Ndipo momwemonso mzimu athandiza kufoka kwathu, pakuti chimene tizipempha monga chiyenera sitidziwa, koma mzimu mwini atipempherera ndi zobula zosatheka kuneneka. Ndipo iye amene asanthula mmitima adziwa chimene achisamalira mzimu, chifukwa apemphera oyera mtima monga mwa chifundo cha Mulungu. Amen. Amen. Tamvana bali. Okay, inuyo ndinu kholo. Ndinu kholo. Tumamulipirira mwana fizi, ndipo mumamugula zovala, zakudya mumampatsa, kayali ku university mwana kayali nkuti. Ndiye mwadzidzidzi sachitike motero. Mwamwalira inu. Mwana uyu wamva kholo lake wataya kholo, kulira kwake malumulira akungogwa pa kugubuluzika. Mugwireni zosaneneka, palibe liwu limene angalipeze loti linene kuti tsono mmene zatere chikwa kuona ku university azilipira tani, zakudya ndani azinipasa, zovala zozini zili mmene muja muli zambiri nkuti ifeyo sitingathe kulankhulana naye Mulungu. Pazimene tikufuna nzambiri zatitina m'mabanja, zatitina kuntchito, zatitina m'mabusiness, zatitina konseko. Mzimu woyera amene ali mwa ife ndi amalankhulana ndi Mulungu. Ambuye musamuone choncho tuyu, chimene akufuna ndi chakuti ndiye mphamvu ya mzimu woyera kulankhulana ndi Atate. Haleluya. Kopanda mzimu woyera mupemphera bwa. Tsono mzimu woyera ngachibwanji poka inuyo munamulola Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi wanu. Outside that, forget it. Ndi mmene zimakhalikira. All right. China tipemphere motani. 11 ndime ya 6. Mike 11:6 tipemphere motani. Koma wopanda chikhulupiriro sikutheka kumukondweretsa, pakuti iye wakudza kwa Mulungu ayenera kukhulupirira kuti alipo ndi kuti ali obwezera mphotho iwo akumfuna iye. Abale ngati zathu zonse zina tikupemphera koma sizikutheka, lack of faith, chikhulupiriro. Tikapempha mwa chikhulupiriro, giya chimene chimamukondweretsa Mulungu mchikhulupiriro. Chikhulupiriro ndi chani? Chikhulupiriro nkuona zinthu zimene palibe ngati zilipo, ndiye chikhulupiriro. Kuona zinthu zimene palibe ngati zilipo, chimenecho ndiye chikhulupiriro. Ukamapemphera ngati waziona ngati wakupatsa kale, ndiye chikhulupirirocho. Tsono khulupirirani zachitika kale, zimene mukupemphazo muziziona ngati zilipo, kwa tu palibe koma ngati zilipo ndiye kuti mukuziona, ndiye chikhulupiriro. So tiyeni popemphera tipemphere mwa chikhulupiriro. Kuti chifukwa ninji mapemphero athu nthawi zina sayankhidwa. Mayankho tu alipo pemphero lina lililonse limene mumapemphera, mayankho alipo angati? Ndiye amatengapo limodzi pa atatu. Number 1, no. Kumwamba kumakana.
kupemphera mupemphera pali mugubuduzika fasting nkati no wakana uko. Example, Yesu atavala thupi la umunthu akupempha ataona imfa mene ibwerere mene amudzamugogoda ndi misumali manya uku rota wakupita tani rotaso tani wakupata chisoti cha minga zina zikuchokera nkati zina zikutulukira kunja magazi konse akumbaya do tsono ataona anapemphera mwathupi so Ambuye ngati nkufuna kwanga munichotsere chikho ichi koma osati kufuna kwanga koma kufuna kwanu kutani. Anavomera kuti anachotsa chikho ngati cha ululuchi hayi anakana kumwamba no sitichotsa you will still pass through. Nthawi zina yankho ndi no kumwamba uko pali yankho lina immediate yes kuvomera chachitika monga chani ukachimwa ukangoti wachimwa wazindikira ndachimwa kugwa Ambuye ndikhululukire mwana wanu ndachimwa ndachita chakukani chigololo kaya ndidzakuti ndikhululukireni. Tsono iyeyo ukapempha kumwamba kuti akukhululukire sipamakhala kuti ayi chabwino ndamva ndikukhululukira mawa ayi limene ni immediately yes amakukhululukira pompo wapempha chikhululukiro. Koma pali zina zake Mulungu amayankha yes but wait wavomera koma dikira kaye. So zimene zozo ndimene timavutika nazo kwambiri. Mwana wa zaka 14 15 ndalama mwina nazo zambiri kama chichaya ndi masiku ano cha 14 years cha 15 years njibona cha chikulu chikudziwa mwina gari moto atati munigulire gari moto ndikufuna kana yeso ndiziyendetsa gari moto ndalama mwina nazo zambiri kwa mwana wa 14 15 years mungamugulire gari moto ndikuti mwakana kugula gari moto kapena inde koma dikira kaye adikire akule kaye. So pali zina zimene Mulungu amati inde ndikupatsa koma dikira kaye mayankho akhala ngati atatu koma tiye ndithamange nthawi yandithera tingokonza apa. Kodi mayankho zimene hindrances zimene zimatilepheretsa kuti Mulungu ayankhe monga ife tikufunira ndi chani? Number 1 Yakobo 1 ndime 6 ndi 8 tipeleke kuti apa apa anawerenga eti bonus Yakobo apa Yakobo 6 Yakobo 1 ndime 6 ndi 8 apanso tikupasani ka bonus apa chifukwa ni chani ndikapemphera Mulungu sayankha monga mene ndikufuniramo apa tipeleke ka bonus Yakobo dikirani kai apa Marko 11 ndime ya 25 apa Marko 11 ndime ya 25 apa tsono uku apa inu chifukwa ninji Mulungu sayankha ngakhale tipemphere motani? Yesaya 1 ndime ya 15 ndi 16 tilekezera pamenepo. Yes Yakobo chapter 1 6 ndi 8 Yakobo 1 6 to 8 verse 6 to 8 chifukwa ndi chani ndikapempha kwa Mulungu sayankha monga mene ndikufunira ine? koma apemphe ndi chikhulupiriro osakayika konse pakuti okayikayo afanana ndi funde la nyanja lotengeka ndi mphepo ndi kuwinduka nayo. 7 pakuti asayese munthu uyu kuti adzalandira kanthu kwa Ambuye. Munthu wa mitima iwiri akhala osinkhasinkha pa njira zake zonse. Amen. Kukayika ukumpempherera matenda wina wake koma kuona ngati Mulungu akuchedwa upireso kwa sing'anga chanja kuphatikiza Mulungu sangayankhe zotereza iyeyo okay. Chifukwa ninji nthawi zina timaona kuti mapemphero athu sayankhidwa monga mene tikufunira ife apo kuti nilipati pamene tinaloza pena paja uku nakupasani ngati okay this way. Yes, what verse did we give? Mark 11 verse 25. Yes, chifukwa ndi chani? Ndipo pamene muyimirira ndi kupemphera khululukirani ngati munthu wina wakulakwirani kanthu kuti Atate wanunso ali kumwamba akhululuke inu zolakwa zanu. Tamverani mukupita kukapemphera look back taionani uku koma ngati uku monena kuti amene uja aona ine ngati sakunidziwa aona
tsono uku kuli chidano uku mwalakwisa zambiri mukupempha Ambuye ine ndikufuna chakuti sayankhayi uyambe wakonza kuti uku ukonzekaye nakuti Mulungu ayankhe chifukwa akuona ma iniquity uku machimo zaphimba zimene zija. Yes, tinapereka pati pena apa eti tinapereka verse yanji Yesaya 1 ndime 15 to 16. Yes, digirani mike tsono mumvetse pamene apa chiujeni chichi ndi chimodzi chijani malankhula poyamba paja tikumaliza tsopano. Chifukwa ninji Mulungu sayankha mapemphero athu nthawi zina. Yesaya 1 verse 15 ndi 16 up to 16. Yes. Ndipo pamene mutambasula manja anu ndidzakubisirani inu maso anga, inde pochulukitsa mapemphero anu ine sindidzamva, manja anu adzala mwazi. Sambani, dziyeretseni, chotsani machitidwe anu oyipa pamaso panga, lekani kuchita zoyipa. Amen. Amen. Abale machimo Mulungu akandiyang'ane ndiye zija ndimanena zija mwangogireda kumene chinsewu ndi gali mutu fumbi lokha simungayione gali mutu saundi imamveka nangati inuyo pali fumbi apa pali machimo apa sanena sayanga yambani confess your sins first, tavomerezani machimo anu muvomereze onse kenaka na pitani pa Mulungu nakapempha akuyankhani akupatsani. Nthawi yatithera mawa tidzangochita ka 5 minutes tidzangomaliza penapa kenaka tidzalowa gawo lina lonena kuti pamene tikumaliza wiki iyi tingachite bwanji. Funa tiyime nji mpaka kujako adzanene well done wachita bwino mwana wanga, lowa mu ulemero wa Tate wako. So zimene zozo pamene tilimbana ndi mdierekezi. Ambuye akudalitseni. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.